Vekpi in zingsang pha ci-in hong muak nuam masa ing. Tuni January ni 15, 2026. Tuni zingsang in i kha tha za dingin a thulu in bang hiam cih leh siampi lianpa, siampi lian penpa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vek khempeuh in simkhawm ni. Hebru a lian 7 a neu 26. A siangtho, siatna a nei lo, a buah bang lo, mawhneite tawh a kizawh kha lo, vantunga a kitawisang, tua bang siampi ukpa in eite a dingin a hoih mahmah hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Tuni in bang thu tawh tha la khawm ni hiam cih leh, Pa Pasian in Israel mite amah tawh kigamla in a om ciangin amaute tawh a omkhop theihna dingin biakbuk a bawlsakna tua tawh a tawmcik in tha la khawm ding hi hang. In Topa Pasian in Moses tungah i theihsa bangin, note tawh, Israel mite tawh ka omkhop theihna dingin biakbuk lam in ci-in thu na pia in, tua biakbuk a dingin Israel mite tung panin ngun, sui, kham cih bangin van manphate khawm in a kitangsamnate amaute in, amaute lak panin dong in kaikhawm uh hi. Ahi zongin mi khat i phauhpianna, mi khat i cihtak lohna hangin hih geelna pen a piang thei nawn lo ding dinmun ciang hong tung tawh kibang hi mah ta se leh, Pasian in ama i geelna tangtungsak veve in, a geelna bangin biakbuk lam dingin Moses tungah bangci bangin lam ding, a sauna, a zaina, a liatna, singneng suangneng a kipan a kitangsam khempeuh a tihcia in hoihtakin Topa in Moses na pia hi. Tua a piaknate tungtawnin Moses in tua biakbuk lam dingin pilna a nei. Pasian in hih lam dingin a bawl pilna a nei mite tungah tua Pasian piak biakbuk pante pen ap in bawlsak hi. In hih takah i theih dingah i sunga om Pasian hong piak siamnate pen, i hih theihnate pen, ei i pilna, ei siamna, ei i hih theih tawm hi lo in, Pasian in ama nasepna dingin hong piak ahihnate i phawk ding a, Pasian in hong piak hih theihna siamnate, i gentehna bangin i lasak theihna, thugen le theihnate ahi zongin, mite huh theihna, kampau mupau siamnate ahi zongin, Pa Pasian a dingin i zat ding ahi. Pa Pasian in ama minthanna dingin eite hong piak ahihnate phawk in, ama gam le a lei a dingin i zat dingin hih panin sinna thupi kigen nuam hi hang. In amaute in hih Pasian piak pilna tawh amaute biakbuk hoihtak lam in, tua biakbuk tungtawnin Pa Pasian tawh mawhthoihnate ngah uh ahihnate kimu thei hi. In hih biakbuk sungah a diakin a thupi penpen in siampi lian penpa in mawhthoih in Israel mite a dingin a mawhna khialhnate uh amaute in gansi tawh pai in, siampi lian penpa in tua gansi tawh Pa Pasian tungah a mawhnate uh thoihsak in mawhmaina ngah in, suahtakna ngah, nuntakna ngah ahihnate i theihsa ahi hi. Tua bangmah in hih takah i theih dingin tu laitak in siampi lian pen a sem in, vantung biakbuk ah eite a dingin siampi lian pen semin Pa lai hong sepsak ahi Topa Jesu Khrist in 1844 a kipanin siangtho bel munah eite a dingin siampi lian pen Pa lai hong sepsak a, tuuno si, gansi, kelsi tawh peuh hi lo in, ama sisan mahmah luangkhia ngiat in eite a dingin mawhna hong pai in, mawhna sawpsiangna dingin, mawhna thoihna dingin ama i nuntakna, ama i sisan hong luangkhia in, eite a dingin tuni in siampi lian pen hong sem ahihnate tuni in i phawk ding kisam hi. Siampi lian pen Topa in ama i nuntakna mahmah ei a dingin hong piakhia ahihnate i phawk ding in tuni in a thupi in kideih hi hang. In bek tham in Pa Pasian mai-ah buahbang i nuntaknate hong sawpsiangna dingin, eite a dingin a nuntakna hong pia ahih mah bangin eite zong ama i deihna bang nuntakna nungta in hong siangsak nuntakna, hong maisak i mawhnate mawhkik nawn loin a siangtho nuntakna tawh i nuntakna dingin tuni in kiphawk thaksak hang in, in siampi lian pen Topa Jesu Khrist amah mah mitsuan in amah mah tungah kinga in, ama tungtawn in thu ngen in, i mawhnate nisimin i pholak a, nisimin i khialhnate pholak in siangtho nuntakna tawh i nuntak ding a, i mawhnate ah puk kikkik nawn loin a tawntung in ah siangthona ngah in nisim naisim amah tawh a kizom tawntung ding in ah tuni in ah a kigen nuam hi hang. In tuni i gen nop thupi in ah Siampi Lian Penpa ahi Topa Jesu Khrist tungah kinga in ah ama tungah i mawhnate pholak in ah nisim in ah siangtho nuntakna tawh nungta in ah amah tawh tawntung i nuntak theihna ding, amah tawh maitang kimu in khut kilen in limlang tuipi tungah amah phatna la i sak dong ciang dong nisim in ah Siampi Lian Penpa tungah i mawhnate pholak in ah a siangtho nuntakna tawh nungta ni ci in ah a kizawn hi hang. Mimal kim biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.